head tartlased ja Tartu sõbrad! Aasta 2020 hakkab lõpule jõudma ning on paslik teha sellest kokkuvõtteid. Aasta ei ole olnud kergete killast, sellepärast, et koronaviirus ja sellest tingitud mõjud on mõjutanud meie kõigi elu ja tegemisi. Aga tartlased on olnud mõistvad ja mõistlikud ning me oleme suuremad probleemid suutnud ära hoida. Tartu on Eesti hariduse keskus ja meile on väga olulised meie koolid, et need oleksid korras. Lõppeval aastal me remontisime põhjalikult Annelinna gümnaasiumi. Võib öelda, et see kool sai omale täiesti uue koolimaja koos välialade ja spordisaaliga. Tartu suur rikkus on meie Emajõgi. Emajõe võimaluste ärakasutamine linna elukeskkonna parandamiseks on meie kõigi võimalus ja ülesanne. Sel aastal valmis saanud Lojakoda pakub võimalusi veesõidukite ehitamiseks ja vaatamiseks ning Emajõe ääres sisukalt vabaaja veetmiseks. Me kõik rõõmustasime, et vaatamata kartustele Rally Estonia siiski toimus. Toimus siin Tartus ja Lõuna-Eestis, et Ott Tänak ja Martin Järveoja võitsid selle ralli ning et tegemist oli WRC ralli ametliku etapiga. Aasta alguses avatud Tartu Ülikooli Delta õppehoone koos ettevõtlusmajaga on suurepärane näide ülikooli ja linna koostööst. Delta sai tulla sellepärast, et linn kinkis ülikoolile maad juurde, et õppehoone just nimelt saaks ehitatud Tartu kesklinna. Meil on palju häid mõtteid ja plaane, kuidas tulevikus ülikooli ja linna koostööd veel edasi viia ja et sellest Tartu linn ja kogu Eesti võidaks. Sellel suvel me julgesime eksperimenteerida ja unistada, millist linna me tulevikus tahame. Autovase puieste küttis üksjagu kirgi, aga tõi nii tartlasi kui Tartu külalisi kesklinna suveks kokku. Muidugi laste absoluutne lemmik oli bassein. Ja tundub, et nii peabki olema, et suvel Tartu linnas üks korralik bassein ja talvel uisuväljak. Raekoja platsi uisuväljaku on tartlased väga hästi vastu võtnud. See on olnud meie ammune unistus ja mul on hea meel, et koostöös Tartu ettevõttega Giga on see unistus nüüd teoks saanud. Ees on talvised ilmad, koolivaheaeg ja kõigil meil on võimalus tulla uisud alla panna ja nautida talisporti siin Tartu linna südames. Ma soovin, et teil kõigil oleksid rahulikud jõulupühad. Et uus aasta tuleks parem kui eelmised. Et te oleksite terved. Et te hoiaksite üksteist ja et me hoiaksime oma kodulinna Tartut.